Ṛṛadyu tis snat. Merḥba d Mass Maǧid Ferḥati, ṣbaḥ lxir fell-ak. Ṣbaḥ lxir a Karima, azul fell-am, azul d wid i ɣ-d-isellen. Ɛeslama-inek, mebla ccek akka tweɛdem wid i iḥemmlen ṛṛadyu tis snat s yiwen wahil d amerkanti, aṭas n tedwilin, aṭas n wahilen akka ara d-yilin ɣef teɣzi n tallit-agi unebdu, ara yebdun ass n 26 di juin di teddun. D tidet, ahil-agi unebdu ad yebdu ass n 26 deg waggur-agi ideg yella. Nekkni neɛreḍ yal yiwen deg umkan i yella, di la responsabilité i yesɛa, i wakken ad yexdem, i wakken ad nawi amaynut deg wayen yeɛnan ahilen iɛeddan déjà, ma nqurn-it kan ar wahil unebdu iɛeddan i yilindi, neɣ wahil i yezwaren wagi, win n Remḍan, neɣ win useggas i yebdan di septembre. Neɛreḍ i wakken ad nawi amaynut, neɛreḍ i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayen iceɣben imezdaɣ, imsefliden n ṛṛadyu tis snat, Izzayriyen s umata, di tallit-agi unebdu. Mebla ccek, akka ara nrafeq akk dɣa imezdaɣ-nneɣ anda ma llan ɣef teɣzi n tallit-agi, ama s isallen, ama s tedwilin, ama s yiḥricen akk daɣen ḥazent tedwilin-agi d wahilen-agi akk ara d-thegga ṛṛadyu tis snat. D tidet, ilaq ad nini kan d akken ma nemmeslay-d ɣef ahil unebdu neɣ la grille d'été, ayen i tt-imeyyzen ɣef ahil nniḍen, ad tili fessus acemma, mačči am tid iɛeddan. Ma nenna-d fessus acemma, meɛna-s mačči ulac acu yellan daxel-is, mais yella wayen yellan daxel-is, mais ayen i d-imezgen yakk d unebdu. Nenna-d ad nerr di lbal-nneɣ ilmeẓyen, axaṭer neẓra ilmeẓyen daɣen c'est important i wakken amdan ad ihder fell-asen, i wakken ad imeslay ɣef wayen i ten-iceɣben. Deg unebdu daɣen ttilint kra n temsal daɣen tilaq nekkni ad nesseḥreṣ fell-asent, ilaq ad nesseǧhed lxedma useɛlem d useḥses ɣef aṭas n temsal, am neẓra deg unebdu tiseddarin n lḥamu ttalint s waṭas, ayagi igellu-d s tmes i ineddhen deg waṭas imudaɣ neɣ tẓegwa n tmurt-nneɣ. U ad d-smektiɣ kan d akken ṛṛadyu tis snat teddem lmes'ulya seg ilindi, thegga-d tadwilt Tiɣri n tẓegwa, u di Tigejda ilindi aseggas-agi, ussan-agi kan, ssebt-agi iɛeddan, thegga-d tadwilt tis snat di Lalla Setti deg urti aɣelnaw n Tlemsan. Nniɣ-d tella temsalt-agi icudden tmes i yettḥazan tiẓegwa di tmurt-nneɣ. Ad nesseǧhed deg wahil-agi-nneɣ lxedma useɛlem d useḥses ɣef lemḍerrat i s-d-igellu twaɣit-agi. Ad d-nemmeslay daɣen ɣef kra n temsal ɣef i yettnadi Uzzayri di tallit-agi unebdu, yettnadi ɣef nnecraḥa. Deg wayagi ad d-yili, axaṭer nekkni nebda nessexdam les archives i tesɛa ṛṛadyu taɣelnawt, netta d agerruj meqqren tesɛa ṛṛadyu taɣelnawt. Nebda di la saison-agi, nebda nessexdam-it, aṭas n leṣnaf, yeɛni lukan ad nuɣal ar wayen i tejmeɛ ṛṛadyu taɣelnawt di les archives-agi, d ayen i yesɛan azal meqqren. Ad nuɣal ar tedwilin-nni n nnecraḥa i yettwaxedmen. Aṭas n temsal nniḍen ad d-yili umeslay fell-asent ɣef wayen ad d-yili usexdem n les archives. Am akken daɣen ad d-yili, axaṭer neẓra deg unebdu daɣen, amdan yettnadi daɣen i wakken ad ireyyeḥ iman-is ciṭuḥ, ad ikkes lxiq s lmusiqa, s leqraya. Donc, annect-agi akk nerra lbal-nneɣ ɣur-s s tedwilin yemxalafen, nezmer ad d-nemmeslay fell-asent, Dehbiya, timḍebbert n uḥric la production ar deqqal, s zzyada n ttfaṣil. Wagi s umata d ayen ɣef i yebna wahil-agi unebdu. D ahil i icebḥen s waṭas, mebla ccek, ad d-yawin Nessaram ad yeɛǧeb imsefliden n ṛṛadyu tis snat. D ayen nessaram dɣa, Mass Maǧid Ferḥati, tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi. Tanemmirt. Ṛṛadyu tis snat d annar, leqdicat akka ara d-yilin deg wannar, ladɣa ɣef teɣzi n tallit-agi unebdu, d ayen ay yesteklef dɣa uḥric n yisallen deg-s Mass Kamal Temmam, dɣa d imḍebber deg uḥric n yisallen di ṛṛadyu tis snat. Ṣbaḥ lxir fell-ak. Axir a Karima, lxir samiɛin merra. Dɣa ahat daɣen ak-ikun uḥric isallen ad irafeq wid imezdaɣ n tmurt-nneɣ s umata, wid i yeṭṭafaren dɣa ṛṛadyu tis snat ɣef teɣzi tallit unebdu deg wannar, s isallen akk ahat la d-tawim ad tḍefrem akka ayen akk timsal n ssaɛa daɣen, Mass Kamal Temmam. Akka, anebdu useggas-agi amahat yemzeg-d akked ttiɛadat llan s wazal-nsen, ma nezwar-d kan amahat s useggas wis 60 degmi tamurt-nneɣ tewwi timunent-ines, yella wahil beddemma i wakken ad nrafeq ttiɛad-agi yesɛan aṭas n wazal. Meɛlum, ttiɛad nniḍen daɣen yesɛan azal, d urar n lebḥer agrakal di Wehran, ara yebdun ssebt-agi s tmara meqqren yetturajun ilmend beddu n uraren-agi-nni, mačči kan d uraren yeɛni yesɛan azal deg wayen yeɛnan aḥric-agi n waddal, lameɛna ula deg wayen nniḍen, imi d tagnit i wakken ahat ad d-nbeggen tazmert n tmurt-nneɣ, ccbaḥa n tmurt-nneɣ, d tteswira icebḥen ara d-nerr i merra iberraniyen yellan di ttiɛad-agi. Ahil n lxedma yebda ɣef uraren-agi n lebḥer agrakal, mbeɛd seg wass n ssebt d tasawent, nesɛa ttiɛadat deg wass, xemsa n ttiɛadat, mebla wayen yellan yeɛni srid, le direct ara yilin ilmend usiweḍ n merra timliliyin n 24 ṣṣnaf n waddal yeɛni di ttiɛad-agi. Wagi yeɛna uraren n lebḥer agrakal, nniɣ-d ttiɛad s wazal-is. Bezida ɣef annect-agi, nekkni daɣen deg uḥric-agi n yisallen, nrafeq la grille-agi unebdu, nesɛa kra n ttiɛadat s wazal-nsent, ma nebder-d kan lḥedd, mbeɛd aɣmis n Lweḥda, ad tili yiwet n tedwilt anebdu di tmurt-nneɣ. Di tedwilt-agi, ad neɛreḍ i wakken ad d-nbeggen merra ayen yeɛnan idles n tmurt-nneɣ, ayen yeɛnan d aqbur, lɛadat, anebdu, amek i ttɛicen Izzayriyen dagi di tmurt-nneɣ, di reportage, mačči kan dagi, yeɛni di tama ufella n tmurt, lameɛna merra di tmurt-nneɣ. Tella daɣen yiwet n tedwilt nniḍen deg wass n letnayen, mbeɛd aɣmis n Lweḥda u 20 tikti ilemẓi dagi, neẓra akken tamurt-nneɣ amur meqqren d ilmeẓyen, llan wid yeqqaren, des étudiants, llan wid yesɛan tazmert, yesɛan un talent di mkul aḥric, yeɛni nezmer i wakken di tedwilt-agi ad d-nbegger ahat amedya n kra n ilmeẓyen i yesɛan tiktiwin igerrzen, ad ten-nrafeq. Neẓra ma tura aṭas ahat ilmeẓyen i yerran lbal-nsen, umi neqqar les start-up, ula deg uḥric matalan n yidles, wayen nniḍen, ad nrafeq, nniɣ-d, ilmeẓyen-agi di tedwilt-agi. Bezida ɣef annect-agi, neẓra ɣef akken d anebdu, ɛla kulli ḥal, lɛibad yeɛni ttertaḥen, nxemmem i wakken daɣen ad d-nbeggen aṭas tamurt-nneɣ meqqret, meqqret mliḥ, ur tt-nessin ara. Nxemmem i wakken ad nexdem kra n tkarṭiwin, des cartes postales, anda ad ttɛeddin deg uḥric n ṣṣbeḥ, aḥric la matinale, anda di merra tamiwin n tmurt ur nessin ara, nexdem-d, yeɛni, nhegga-d, ad nheggi daɣen des cartes anda ad d-nbeggen ccbaḥa i imukan-agi. Atan ahat s umata ayen yettuɛinen deg uḥric-agi isallen, bezyada meɛlum, neẓra ɣef akken nesɛa ttiɛadat isallen deg wass, ama ṣṣbeḥ, ama lweḥda, ama timeddiyin merra ɣef 12, ɣef 2, ɣef 7, ɣef 8 u deg yiḍ ɣef 11 n deg yiḍ. Di ttiɛadat-agi daɣen, ad ilin des reportages, wa beɛda ayen ay d-ibeggnen ahat ayen yellan du terroir di tmurt-nneɣ. Xaṭer tikwal, beɛda tura, iseggasen-agi iɛeddan, tikwal ntettu merra annect-agi, d tagnit deg unebdu, wa beɛda kunwi di Radio Tis Snat, i wakken ad d-nbeggen merra annect-agi. Bɣiɣ kan, ma tsemḥeḍ a Karim, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ameslay ɣef wayen i d-yenna Kamal Temmam, imi d-yemmeslay ɣef wuraren n lebḥer agrakal. Nekkni di Radio Tis Snat nebda ameslay ɣef ttiɛad-agi si juin n yilindi. Aseggas-agi nebda nhedder fell-as, nxeddem une chronique mkul taṣebḥit i d-yettmeslayen ɣef Lezzayer di tlemmast n lebḥer agrakal, gar tmura n lebḥer agrakal. Nettmeslay-d ɣef umezruy n tmura-agi n lebḥer agrakal, Lezzayer, ddur-ines di tama-agi, umi d-imeslay daɣen ɣef wahil umulli wis 60 tmunent n tmurt n Lezzayer. Ad d-yili umeslay fell-asen bla ccek ar deqqal. Yella wahil beddemma n lmudda n 8 wussan, qbel 5 juillet, ad yebdu ass n 28 deg waggur-agi alamma d 5 juillet. Acu kan, ad jebdeɣ lbal d akken ameslay ɣef umulli wis 60 n tmunent n tmurt ad ikemmel ɣef teɣzi gar useggas, gar juillet 2022 alamma d juillet 2023. D ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Mass Maǧid Ferḥati, tanemmirt-inek a Mass Kamal Temmam, yiwen n wahil dɣa d amerkanti i yettraǧun akka i yimsefliden n Radio Tis Snat. Mebla ccek, tidwilin daɣen, yal aḥric yesɛa azal-is di tedwilin n Radio Tis Snat. Massa Dehbiya Yeḥya, ṣbaḥ lxir fell-ak. Azul Karima, azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Kunwi i ɣ-d-isellen akka taṣebḥit-agi ɣef lmujin n Radio Tis Snat. Akken neɣ ad tt-id-nebdu kan s yiwet n temsalt a Karima, tagi d tikti tamaynut ahat deg wahil n Radio Tis Snat, imi tikkelt-agi d nekkni ara yetteffɣen ɣer wannar, d nekkni ara yaẓen ɣer tlemmast n tmetti i wakken ad d-nawi, ad nexdem tidwilin, nqerreb ɣur-sen, i wakken ad d-nawi akk ayen i ten-iceɣben. Tikkelt-agi dɣa, twalaḍ tadwilt tamezwarut, nɛeggen-itt, ad d-yili si l'artisanat, si tenmehla n l'artisanat n lwilaya n Tizi Uzzu, sina ara d-yebdu tadwilt Tiɛwinin, magazine de société, meḥsab uṭṭun amezwaru, ad d-yili srid, ad d-yili seg umkan. Nekkni, tadwilt n useggas-agi, useggas-agi neɣ ahil, la grille n useggas-agi, imi twalaḍ aṭṭan n Corona ifuk, ḥemdullah, ttiɛad, yecba Rebbi, aseggas-agi tuɣalin meqqren deg aṭas n leqdicat. Xas akken i d-yenna Mass Ferḥati d akken ahil n useggas-agi ad yili xfif, mais ad yili lqay aṭas di lmeɛna. Fuden lɣaci ttiɛadat, fuden lɣaci tidwilin, fuden i wakken ad ruḥen ad rzun ama ɣer lecḍ n lebḥer, ama ɣer wayen akk yellan d timeɣriwin. D wagi ara neɛreḍ nekkni tikkelt-agi ad t-id-nessaweḍ s wahil n Radyu Tis Snat. Ma yella bdiɣ-d kan ameslay dɣa di tazwara, ma yella nzid ɣer wayen akk yellan d ttiɛad n ṣṣbeḥ, ma yehwa-yam, ad ilint des chroniques di la tranche n ṣṣbeḥ, ahil n Yuli Wass, ama d ayen yeɛnan prévention routière, ama d ayen yeɛnan daɣen tazmert, aṭas n yiwellihen ara d-yilin deg-s. Sin akin, ad d-tili tedwilt umi nsemma, c'est un magazine socio-culturel, umi nsemma Tiɛwinin. Idles akken neẓra, ad nuɣal ɣer wayen akk yellan d le patrimoine, ɣer wayen yellan d amezgun, ɣer wayen yellan daɣen d tasekla, ɣer tifaskiwin, u neẓra d akken ttiɛad-agi, uraren deg yilel agrakal, aṭas n leqdic ara d-yilin. Nekkni ad nuɣal dima, ama s les cartes postales, ama s leqdicat ara d-yilin dɣa srid di lwilaya n Wehran, aṭas n yimdukal ara yerzun ar dinna, aṭas n wayen ara ɣ-d-agmen d ttiɛad, imi nezmer ad d-nini ayen akk yellan d idles n tmurt ad yemlil ɣer Wehran, d Wehran ara yilin d tamanaɣt n yidles di tmurt-nneɣ deg wussan-agi ladɣa. Sin akin, ad d-smektiɣ d akken aṭas n wayen ara ikemmlen, mebla ma nettu ahil n Tiɛwinin ad ikemmel, nsemma-yas les sources, Tiɛwinin, ad d-nagem seg-s, ad d-nagem timusniwin, ad d-nagem, neɣ ad nekkes lxiq daɣen s Tiɛwinin. Ad tili ama d tazmert, ama d ayen yeɛnan tawennaḍt, ur ntettu ara tawennaḍt umi nefka, ma yehwa-yam, aḥric meqqren deg wahil n Radyu Tis Snat, i wakken ad nemmeslay amek ara nesseḥbiber ass-agi ɣef twennaḍt, ɣef wayen merra i d aɣ-d-yezzin. Ussan-agi kan i nebda i d-nuɣal s tedwilt tis snat, Tiẓegwa neɣ Tiɣri n Tẓegwa, ahil meqqren n Radyu Tis Snat. Sin akin ad nkemmel daɣen s uḥric nniḍen ɣef wayen nebɣa ad nesseḥreṣ u ad nefk azal d meqqren deg wahil n Radyu Tis Snat, ayen yeɛnan le tourisme, ayen yeɛnan timarit. Ass-agi nenna-t-id, ur t-id-nɛawed, dakken tastratijit n tmurt s lekmal tezzi ɣer uḥric-agi n tmarit. Tamurt-nneɣ tecbeḥ, tamurt-nneɣ ɣlayet, tesɛa imukan, nezmer ad nessefti aḥric-agi akken i ilaq lḥal. Radyu Tis Snat d wagi terra di lbal-ines, i wakken ad nwelleh ass-agi imezdaɣ, ad nwelleh timetti s lekmal, i wakken ad merrḥen di ccbaḥa n tmurt-nneɣ, u ad d-ilint daɣen aṭas n temsirin, aṭas n tedwilin ɣef wamek i d-yewwi lḥal ad yili usefti n uḥric-agi n tmarit. Aṭas n wayen ara d-yilin daɣen, ur ntettu ara, yal anebdu ttuɣalen-d akka lḥirfat unebdu, ttbanent-d kan di tallit n unebdu. C'est des portraits ara nexdem i yilmeẓyen, c'est des étudiants, ad ilin qqaren deg useggas, meɛna deg wussan unebdu teffɣen i wakken ad xedmen. Ad nuɣal akk ɣer wannect-agi, ad yili daɣen ayen umi nsemma les tendances de l'été, d ccbaḥa, d ccbaḥa n tmeṭṭut, d aglim, tigi merra ad uɣalent daɣen s waṭas deg wahil Tiɛwinin. Aṭas, ur ntettu ara daɣen la société civile, ur ntettu ara le mouvement associatif, ɣef wayen nettkel aṭas, twalaḍ, yeɛni, s le mouvement associatif i nqubel aṭas n temsal, ayen yeɛnan ama d tezdeg di tudrin, ama d ayen yeɛnan idles, ama d ayen yeɛnan lḥemlat n uḥesses d useɛlem. Nekkni ahil n Radyu Tis Snat i unebdu-agi ad iruḥ, l'objectif-ines amezwaru neɣ ugur-ines amezwaru d aḥesses, d aseɛlem, d anebbeh, u daɣen d tukksa n lxiq. Annect-agi merra imsefliden ad t-id-afen deg wahil n Radyu Tis Snat. Ur ntettu ara daɣen nefka aḥric meqqren, ama d ahil n ṣṣbeḥ, ama d ahil n tmeddit. Twalaḍ, imdanen ad ilin ahat di tkeryas-nsen, ur ntettu ara magazine de jeunes, wagi nefka-yas yiwen uḥric anda ara nefk azal i les porteurs de projet, ara nefk azal i tkebbunay timecṭaḥ, les start-up, twalaḍ, yeɛni, ula d lḥukuma n tmurt-nneɣ, yeɛni, tefka azal meqqren i ṣṣenf n uḥric-agi. Nekkni dɣa ad s-nefk azal meqqren, u ad nefk tagnit i yilmeẓyen i yeṭṭfen, yeɛni, i ineǧǧren deg ubrid-agi, ad nwali, yeɛni, anda wwḍen, anda ssawḍen, d acu i d lebɣi-nsen, d acu ttraǧun, u d acu daɣen i tettraǧu tmurt seg-sen. Aṭas n wayen ara d-iniɣ d le tourisme, d lḥirfat ufus, d timarit, l'artisanat, yeɛni wagi akk ad nuɣal ar ɣur-s akk deg wahil n Radyu Tis Snat, ad t-id-naf ama di twilin n ṣṣbeḥ, ama di tedwilin s tantaliwin akk yemxalafen, si ar deqqal Rfiq-nneɣ Mihub, netta ara d-ifken ttfaṣil ɣef wannect-agi. Ur ntettu ara daɣen, Karima, akken i d-nniɣ dakken, twalaḍ. twalaḍ, yeɛni, aṭṭan ifuk, aseggas-agi aṭas n lecḍuḍ i yettuheggan i wahilen. Ad d-ilin dɣa yiwet n tedwilt srid si lecḍuḍ n tmurt-nneɣ. Ad nuɣal d ameslay ɣef ccbaḥa n tmurt-nneɣ, ɣef lecḍuḍ-ines, wa nefk dɣa timsirin i civisme imdanen, mi ara ruḥen ɣer lecḍuḍ-agi, i wakken ad sɛeddin imuras-nsen, ilaq ad ten-ǧǧen zeddigen, ilaq, yeɛni, ahil-nneɣ ad iruḥ, yeɛni, deg ubrid-agi. Aṭas n wayen ara d-yilin daɣen, Karima, ur tettuɣ ara tidwilin n deg yiḍ, umi nefka azal d ameqqran. Ad d-tili yiwet n tedwilt ɣef tsekla, imi d anebdu, ad nuɣal ɣef wayen akk yellan la littérature universelle, ɣef wayen yellan d imyura imeqqranen n tmurt-nneɣ, ilaq ad nejbed imdanen i wakken ad ɣren, i wakken ad uɣalen, yeɛni, ɣer wannect-agi, ad nefk ahil i leqraya neɣ i leqraya n tektabin. Ad d-tili daɣen yiwet n tedwilt s wazal-is, aẓawan, tagi daɣen ad d-tuɣal ɣer uẓawan ama n tmurt-nneɣ, ama n ddunit s lekmal. Ad d-tili daɣen yiwet n tedwilt ɣef umezgun, amezgun azzayri d umezgun amaziɣ. Ad nebdu di tuddar-nneɣ, ad d-tili daɣen tmeɣriwin n Radyu Tis Snat, c'est des lives ara yilin dagi l'auditorium Lamine Beccici. Aṭas n temsal ara d-yilin. Ad nefk daɣen ttiɛad i wayen akk yellan l'archive n ṛṛadyu, ad nuɣal ɣer wayen yellan les sketchs, le théâtre radiophonique, ladɣa amezgun i ixedmen ɣef tegrawla, imi aql-aɣ ɣef tewwura n 60 iseggasen ara d-yezzin ɣef tmunent n tmurt. Aṭas n tedwilin daɣen ara d-yilin deg uḥric-agi n umezruy. Tanemmirt-inem, Dahbiya Bilak Kahia, s timmad-im dɣa d timḍebbert neɣ d tanemhalt deg uḥric la production di Radyu Tis Snat, akka temmeslayeḍ-d dɣa ɣef wahilen nniḍen i icudden ɣer uḥric n tantaliwin nniḍen neɣ tutlayin nniḍen, akked Mass Xaldi Mihub. Ṣbaḥ lxir fell-ak. Ṣbaḥ lxir Karima, ṣbaḥ lxir imesɣaden d imsefliden n Radyu Tis Snat, ṣbaḥ lxir Mass Majid Ferḥati, lmudir n lidaɛa n Radyu Tis Snat, Mass mudir n lintaj, Mass Kamal Temmam, lmudir n laxbar. Am kenni d Karima, uhenna yenna Mass Majid Ferḥati, Kamal, Dahbiya, ahil d amerkanti aseggas-a n tihicbekt n unebdu, aglan ad iɛedda di 2022, wa yes lfurst ur ntucca Dzayer nettat, Wehran nettat ad tili taslit n tameɣra tameqqrant, aglan ad tili aṭas n ddwel, ḥawali 26 n ddwel aglan ad ḥeḍrent, u ta d lfurst n Ijazairiyen, u neččnin s ddurna, bac ad nbeyyen idles-nneɣ, ad nbeyyen amezruy-nneɣ, ad nbeyyen labas n tɣawsat aglan ttwassen issent Dzayer, u neččnin s cciyaya ad nini ga lbernamej niɣ icbekt n unebdu tamerkantit deg ahilen aglan ad ɛeddan ɣer Icenwiyen f 12, ɣer Icawiyen f ssaɛtin, ɣer Imẓabiyen f 4, ɣer Itergiyen f 8 yiḍ, wayen ad uca mital, yeɛni Icenwiyen ani ad bdan si 12 ɣer 1, ɣer-sen ahil d amerkanti si lḥedd alma ssebt, ɣer-sen, yeɛni ad beyynen f yidles, f ttarix, f umezruy, f leɛwayed, f ssbayer, labas n tedwilin, labas n tɣawsat aglan ad ɛeddant, u ntucca s llirebɛa ani yettili awal i n rradyuwat timiwin aglan tilin deg ɣur n Tipaza, tilin di Cclef, tilin di Ɛin Ddefla, bac ad rnin ad utlayen u ad d-fkan matta ɣer-sen s lexṣuṣ deg unebdu ma yesɛeddayen amdurt-nsen. Ɣer Icawiyen kif kif, am kenniɣ si lḥedd ɣer ssebt, aṭas n iɣlabas n tedwilin aglan ad utlayent f cciyaya, f unebdu, f leɣruz, f umezruy, u ntucca aseggas-a 60 iseggasen si tlelli n Dzayer, netta 5 jwilya, aglan tessaḍaf lɛid n leɣruz d tilelli, way an yella lbernamej d amerkanti, u di si 28, am kinna Mass Majid Ferḥati, si 28 juin ɣer 5 jwilya, an yad yili ad nrekkez f ussan-aya, an nnig idwilin, an nnig ttiɛadat tutlayent f umezruy-aya, di ǧawan bekkul, s lfurst am kenniɣ wa d ɛawda, yeɛni n Wehran, nettat, yeɛni taslit n lebḥer d agrakal, aglan ad ilint dis ddwel aṭas ad ḥeḍrent, u ntucca tani tranche n yisɛifen-nni niɣ imdukal-nneɣ imẓabiyen, aglan ad yili tani d amerkanti, u netta ibedda si 4 n tmeddit, 4, yeɛni ɣer 4:15 ɣer 5, ani labas n tedwilin, labas n ttiɛadat, aglan ad ilin disen, way dima si lḥedd alma ssebt, yeɛni aṭas niɣ labas n lǧihat, n icwek, aglan ad utlayen fell-asen, s lexṣuṣ ma yesɛeddayen amdurt-nsen deg unebdu, yeɛni deg ɣur n lǧanub, yeɛni ameqqran, yettili ɣer-s lbernamej spécial deg unebdu, ani sɛeddayent, ma sɛeddayent si lǧawaneb kul, u tani imdukal-nneɣ itergiyen, ag llan akken inin, igi ahil neɣ d amerkanti, u dis labas n ttiɛadat, tutlayen f lektibt, ma sɛeddayen, ma leɣruz ketben deg unebdu, ma sɛeddayen lewqat-nsen s lexṣuṣ, ani beɛden ihnin f waman neɣ beɛden f lebḥer, ma sɛeddayen, u ntucca belli tgin-asen riḥalat, tasent seg ɣur anda ɣer ɣur aniji, ma sɛeddayen di lebḥer kul merra s lexṣuṣ dderri imeẓyan neɣ imecṭaḥen, ma sɛeddayen, u way, yeɛni, d ahil d amerkanti, wa m-d-uɣiɣ awal, Karima. Tanemmirt-inek, Fadimi, u tanemmirt ɣef wahil-agi dɣa i d-theggam ilmend n wid i iḥemmlen amaṭṭaf n ṛṛadyu tis snat, Izzayriyen dɣa. S umata anda ma llan, ahat ad nsellek kan ameslay yid-k a Mass Maǧid Ferḥat, ad nuɣal ɣer wuraren n wagrafal, ara Qbel kan a Karima, lukan Massa Dahbiya kan, axaṭer tidwilin-nni c'est important, am tid akkenni, timeɣriwin-nni xeddem dagi, am tin akkenni srid si lebḥer, lukan ad tɛawdeḍ ad tesmektiḍ i tikkelt tis snat imsefliden s ttiɛadat d wussan melmi ad d-iniɣ, bac akken ad cfun fell-asen kan, melmi ad Akken i d-nenna, twalaḍ Karima, akken i d-nenna seg wass-agi, yani, ṛṛadyu tis snat d ahil s wazal-is, amek ad d-iniɣ ahil meqqer i d-nhegga i la grille n unebdu-agi, neɣ i unebdu n useggas-agi. Ad ilint tmeɣriwin srid yal ddurt, taggara n ddurt, yal ass n lǧemɛa, srid syagi, si tzeqqa Lamin Beccici, ad d-tili si 10 n deg yiḍ akken, si 10 ma d ttnaṣfa n yiḍ. Aṭas n yicennayen ara d-yettin, ad truḥ am akken d tijmilin, umbeɛd ad nuɣal cwiṭ cwiṭ deg wahil, di les spots-nneɣ, di l'annonce, amek ara d-ttilint tedwilin-agi, amek ara ttwaxdament, d anwi d icennayen ara d-yilin, yani ad nefk azal meqqren i uẓawan. U daɣen ad d-tili tagi srid si lecḍuḍ n lebḥer n tmurt-nneɣ, daɣen twalaḍ yuɣal-d ttiɛad akken i d-nniɣ, aṭṭan yekfa, imdanen nuɣal yani i wakken ad nesɛeddi tallit n umerreḥ, tallit imuras unebdu, akken nuɣ tannumi, ahat cukkeɣ aseggas-a ad d-yili akter, nniɣ-d di tazwara d akken fuden yimdanen leqdicat-agi, fuden yimdanen i wakken ad ffɣen, ad merrḥen. Ṛṛadyu tis snat ad d-tili dɣa deg umkan ɣef lecḍuḍ n tmurt-nneɣ, yal tikkelt anti i d tama ara nextir, mi ara nruḥ ɣer cceṭ n lebḥer, ad d-nemmeslay, ad nemlil imdanen i iruḥen ad merrḥen, meɛna ad d-nemmeslay ɣef wayen yellan d agerruj di temnaḍt-nneɣ. Ama d ayen yeɛnan, ad d-yili, bla ccek, akken i d-nniɣ, nniɣ-d di tazwara d akken ad d-nuɣal ɣer temsalt n le civisme. Imdanen mi ara ɛnun lebḥer, ilaq ad t-ǧǧen zeddig, ilaq ad sɛun idles-agi n umerreḥ. Nekkni, yani, d wagi i d tikti tamezwarut i nebɣa ad nessiweḍ, u daɣen di temnaḍt-nni ad nuɣal ɣer wayen tesɛa, ama d le patrimoine, ɣer wayen i tesɛa, ama d idles, ama d l'artisanat, ama d leqdicat akk swayes i tettwassen temnaḍt-nni. Mebla ccek, leɛwayed akk ayen yellan akk di temnaḍt-nni, ad t-id-nḥawec ɣer cceṭ n lebḥer. Yani, aṭas n yinebgawen ara yilin, rnu-yas widak ara imerrḥen, mebla ccek, ṛṛadyu tis snat ad sen-tefk asawaḍ, i wakken ad mmeslayen ɣef wamek i sɛeddayen ussan n imuras-nsen. Ur ntettu ara yiwet n tedwilt daɣen s wazal-is ara d-yilin yal ttlata, si 10 ar 11 n yiḍ, tagi d aẓawan, lmusiqa n ddunit, c'est des débats, c'est une analyse ɣef wayen akk yellan d lmusiqa n tmurt-nneɣ, lmusiqa swayes tettwassen ladɣa tmurt n Lezzayer, aẓawan n ddunit s lekmal, yiwet n tedwilt s wazal-is ara d-yilin, ad d-tili yiwet n tedwilt nniḍen daɣen ɣef tsekla, aṭas, ad nuɣal ɣer wayen akk i d-yellan d idlisen, d ungalen, yani i yuklalen i wakken amdan ad iḍil, wa ten-iɣer, wa ad isɛeddi daɣen tallit n unebdu s leqraya n tektabin, s lfayda. Syin akin ad d-tili tedwilt nniḍen, tagi d tadwilt ara yeɛnun amezgun. Amezgun di tmurt-nneɣ, ad d-nemmeslay ɣef wayen nesɛa, xaṭer ilaq ad t-id-nini d akken tamurt-nneɣ tesɛa amezgun lqayen. Mi ara d-nemmeslay ɣef umezgun Muḥyeddin Bactarzi, syin akin ad nruḥ arma nemmeslay-d ɣef umezgun amaziɣ. Ɣas ma yella amezgun amaziɣ melmi kan ahat i d ad-ilul, ad d-nebdu seg wayen i d ad-yexlaq Muḥend Uyeḥya, truḥeḍ akin ɣer leqdicat i d ad-yellan taggara-ya, aṭas n temsal ara d-yilin, c'est des débats, c'est des, d inebgawen, widak i yesɛan timusniwin lqayen deg uḥric n umezgun. Syin akin ur ntettu ara ad nerzu arma d tudrin-nneɣ, ad nwali, ad nebdu. unebdu di tudrin-nneɣ, akked urfiq-nneɣ Saɛid Friḥ, akken i nuɣ tannumi. Aṭas n wayen ara d-ilin, akken i d-nniɣ, aḥric n umezgun daɣen, ad s-nefk, aḥric umezruy, surfet-iyi, ad s-nefk azal d ameqqran. Ayen yeɛnan dɣa amezruy n tmurt-nneɣ, ad nuɣal ɣer wayen akk yellan, dɣa tagrawla n tmurt n Lezzayer. Ad nemmeslay, ma yehwa-yam, ama s l'archive n ṛṛadyu, ad nuɣal ɣer tceqqufin n umezgun i yettwaxedmen dagi di ṛṛadyu deg iseggasen i ibeɛden, ad s-tnezwi aɣebbar, ad nɛawed la nostalgie-tagi, u daɣen ad nwali imenza, imezwura, amek yeɛni i ɛerḍen ad d-awin ṣṣura, neɣ ad d-awin ahat amek i tella tegrawla, udem n tegrawla, amek i d agla, u ad t-ncudd akk d tallit n wass-agi, ilmeẓyen n wass-agi. Aṭas n tedwilin ara d-ilin ɣef umezruy, imi aql-aɣ, nniɣ-d aseggas-agi 60 iseggasen ɣef tmunent n tmurt, u leqdic n ṛṛadyu Tis Snat ad iruḥ akk ṭul n useggas d tidwilin d ttiɛadat. Tanemmirt-nnem, dɣa ayen i d-ijebden lwelha-inu deg wahil-agi akk dɣa d-thegga ṛṛadyu Tis Snat, d akken d acqirrew daɣen i yilmeẓyen, tefka azal, ṛṛadyu Tis Snat tefka azal meqqren, ama isenfaren i d-awin yilmeẓyen, ama d leqdicat-nsen, ama d lebɣi-nsen, amek ad tezwareḍ yis deg wawal, ama d leqdicat akk i xeddmen s umata i wakken ad ilin d azekka n tmurt, ad ilin d tarkizt n tmurt. Akka, Mass Majid Ferḥati. Tidet, Karima, ma neẓra kan belli nnig n 70 neɣ 75% Izzayriyen sɛan seddaw 30 iseggasen, ilaq ad nerr lbal-nneɣ ar ayen iceɣben ilmeẓyen. Ilmend n wayagi, aṭas n wahilen i d-yettuheggan ilmend-nsen, aṭas n les reportages i ten-yeɛnan, aṭas n tedwilin i ten-yeɛnan. Ma uɣaleɣ-d kan ɣef useqsi-nni n Muḥ Saɛra, win akken, les Jeux Méditerranéens, uraren n lebḥer agrakal. Neẓra belli ṛṛadyu taɣelnawt s umata texdem, thegga-d ttawilat meqqren i wakken ad yili utbaɛ i ilaqen, d'une manière professionnelle, i wuraren-agi. Am akken i d-yenna zgelli urfiq-nneɣ Kamal Temmam, mačči kan d ttiɛad n waddal, lameɛna d ttiɛad ara yefken udem yelhan i tmurt n Lezzayer. Ilmend n wayagi, imḍebbren ɛlayen n tmurt fkan-as azal meqqren, zewjen ttawil ilaqen i wakken uraren-agi ad ɛeddin di tegnatin yelhan. U ṛṛadyu taɣelnawt, s yisem, imi d nettat d ṛṛadyu, ilaq ad tetbeɛ akk timsal-agi, u ad tessiweḍ akken ilaq uraren-agi, thegga ttawilat meqqren. Ṛṛadyu Tis Snat kan deg umedya, neẓra belli ussan-agi kan ad truḥ terbaɛt ara d-ilhun s utbaɛ n wuraren-agi, mačči kan, am akken i d-nenna zgelli, mačči kan deg wayen yeɛnan uraren neɣ addal, lameɛna ad d-yili umeslay ɣef wudem, ɣef umezruy, ɣef tgemmi, ɣef aṭas n wudmawen i tesɛa lwilaya n Wehran, tama n umalu n tmurt-nneɣ. Ad d-yili umeslay daɣen wayen icudden ɣer uḥric isallen dinna, d lmend n wayagi nemsefham gar-aneɣ s imḍebbren n ṛṛadyu Tis Snat, nceggeɛ tarbaɛt n 24 iɛeggalen ara iruḥen ar Wehran, tlata imezwura ruḥen ass-agi, lbaqi ad ruḥen lǧemɛa-agi taṣebḥit. Llan wid yettmettilen aḥric la production, llan xemsa, llan xemsa daɣen, isem-is, uḥric isallen, l'information, ayen nniḍen uḥric n waddal. Ad tebɛen akk tidwilin-agi. Donc, iban-d dakken ṛṛadyu taɣelnawt s umata tefka azal meqqren i ttiɛad-agi. U ncallah kulci ad iɛeddi di tegnatin yelhan. U ttiɛad meqqren daɣen, hedren-d fell-as imeddukal-nneɣ daɣen, le 5 juillet, daɣen ttuheggan ttawilat meqqren i wakken ad d-yili usmekti akken i yuklal ttiɛad-agi. U am akken i d-nnan daɣen, lakin ad ikemmel wahil deg wayen yeɛnan 60 iseggasen n tmunent n tmurt-nneɣ ɣef ṭul useggas, ladɣa deg unnar, lxedma ad d-tili deg unnar, ad ilin imesǧernanen, ad ilin wid daɣen imesǧernanen n la production, ad d-heggin tidwilin, ad d-heggin, ad ffɣen ar unnar i wakken ad xedmen ahilen sini. Ad jebdeɣ lbal kan di taggara d akken imsefliden zemren ad tebɛen ahilen n ṛṛadyu Tis Snat, xas ifut-iten lḥal, yella site n ṛṛadyu www.radioalgérie.dz, zemren ad kecmen la chaîne 2, ad tebɛen akk tidwilin, ayen i iɛeddan et tout. Ad jebdeɣ lbal daɣen d akken tella la page officielle, la page Facebook n ṛṛadyu Tis Snat, zemren aṭas n leḥwayeǧ ad walin dinna, llant tidwilin ad walin dinna, isallen, aṭas n temsal, u ad iniɣ tanemmirt i Zaki i ibedden ɣef annect-agi, u d netta daɣen i d-yessawaḍen tugniwin-agi, netta i yettfilmin tadwilt-agi i yella. Wa d-iniɣ tanemmirt daɣen i yakk imḍebbren n Ṛṛadyu Tis Snat, ma nemmeslay-d ɣef uḥric la production, ad s-iniɣ tanemmirt i Massa Dahbiya, lxedma meqqren i txeddem deg uḥric-agi n la production, d wid i tt-yettɛawanen, yella Mihub Xaldi diɣen, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mihub ɣef lxedma i txeddmeḍ daɣen. Yella daɣen Ɛetman Weld Muḥend qui s'occupe les émissions, tidwilin n yidles, ahan di lbiru-ines ur d-iṣubb ara yid-neɣ. Waṭas imḍebbren, daɣen tella Wrida daɣen, deg wayen yeɛnan lextyar, tuɣac et tout, la programmation musicale. Wa d-iniɣ daɣen tanemmirt i Kamal Temmam ɣef lxedma daɣen i ixeddem deg uḥric isallen. Tella daɣen, tanemmirt a Dahbiya imi yi-d-tesmektaḍ, tella daɣen terfiqt-nneɣ Lamia Sakri, i ixeddmen daɣen lxedma meqqren. Ar tama ad akken txeddem tadwilt Hiji, di la tranche-nni 2 ar 3, deg wass n ssebt i tesɛedday Mihub, yak? Ass n ssebt. Deg wass n ssebt, txeddem daɣen lxedma-ines la programmation, txeddem lxedma, ad s-nini akk tanemmirt, u tanemmirt kemmini daɣen a Karima. Tanemmirt-inek, nekk ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi i yeddan dɣa, wi yesḥersen i wakken ahilen n ṛṛadyu Tis Snat ad ɛeddin di tegnatin igerrzen, u ad ilin akken iwata lḥal, kunwi akk dɣa s yimḍebbren n ṛṛadyu Tis Snat, ama d kečč a Mass Maǧid Ferḥati, Massa Dahbiya Bilak Kaḥya, dɣa s timmad-im tanemhalt dɣa deg uḥric la production di ṛṛadyu Tis Snat, zeɛma d wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ dakken imsefliden ilaq ad ḥṣun s yiwet kan n temsalt, dakken la grille n useggas-agi, n unebdu-agi, d aḥesses, d aseɛlem, d anebbeh, d tukksa n lxiq. Tanemmirt-inek. Ddut-d yid-neɣ. Tanemmirt-inem, tanemmirt i Xaldi Mihub, tanemmirt i Mass Kamal Temmam. Nessaram dakken d ahil ara d-yerren ɣef lebɣi-nwen, ɣef lebɣi-nkent. Qqimet yid-neɣ.